Good morning, phaikha jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini hwnkhe rokojak khe se video start ma khaisio. Tor khai tongbai ta ang kheno rwsa bisui tongo, aga chuya. Aro khe mwtwi mwtwi phai rwsa bisui tongo, sela. Sela lamani sela rosa rosa jwngma tong. Rwsa bisui tongo, ageni swijak do hinkhe kwchang kwtwngma ang bai hapung khe ba aswk haliya ta hinkhe bono tei rwsa rwsa swi lengmani rogo tongkha khe lata bo. Noksingo se swiyo hinkhe ba. Daily daily se ma swi sio, o si hai yang swila khe pathai pipla khe, swila khe pathai pipla khe. Tabuk khe swijak, swi berai rok ba. Tei sira tongwi swinya khe tini ni vlog je pai sak nai tongdi, tma tma phunukjak nai norokno. Ang nogo se samkha khamung rok hinwi se wng tongsi samung tongma rokno phunuknai ta. Phunuknai he uansukmani kwdwkma phunukjaya. Super set o se tok twi twi o. Oro hao twi ta oro jaga ri o nwng bo se. Khe ba ura se roi ma rw se o oro tok twi omo pas khe se kai ta. Oro mas twi ta khe dui bar. Alka jaga nok khaiwi rongwi tongri bai se oro se phai twi phai khe oro nasi twi hi rw la. Super set se boni jaga tokmani jaga. Tabuk kheno swi phiyoknai. Sabi uno tiksa dok swima roi rwsnai yong gun tane tor sala nagin hai kwpla kwpla se. Omo rw sabi hinkhe omo se busuk digi se phatijak kho se. Bono oro tang sala khe bara kuk de painai tang hi se tang sora liyo. Sabi tamo kaham laga nang bai tak je kwrwi tei bono swi ri tak tong phi nai ri tha tei tak maya phano. Bo ma se o dui mas se kang kha to sok khe ang. Ri tha tei swngjwi kaisa uso tak gwi tei sao khe ma tong khe se. Bo sai rok haya ang bai bo ta. Tok lai ya the kwsa hai tongjak jala sanliya khe. Nokha solangmani watwi phai twi phai twi watwi de phai phai sarani sido. Moso kisa khagwi rwgra hinwi wngmani. Moso bo raprai pehdomo tabo sai sai tong agele kwbangma thaiha bo phallaha. Oro kisa sususi ta kisa khagra sadro. Ta watwi phailai khe kepengma khak pai ang painai hinkhe ba. Jogo se bo khak nai khe. Bokong saba choi bo pai bo. Tak moso bomo chak sai pe bwlai rok se haliya. Se sari na ekka mai se paini tisken. Moso bati bati no saima khak sina kya. Tabuk khe horni mui sungnai ang thalwi, thalwi mui bai ora kisa mo ama rok doi phimani tini bo mai boroi chwtwi hwnkhe mo bai thalwi khe sungsinai. Chwng kwnwi chanai hinkhe ba. Ama hinkhe nograi se kanai phi nograi nograi bini o mai, mai bor bai mani chalainai hinkhe ba chwng kwnwi ta. Khe thalwi bai khe sungsinai tei thokjak bai sabai khe lamno swkang kwchak kwchak khe sernagra ang ta. Haikhe ulo mono thalwi no rwphisinai. Tabuk swnagra no arok pura ready khaigra. Taklai ni last thaipong, masa nai thaipong kom. Yaga saya maka sotwi rok nangjak, bumuk perjak kisa. Bo golok golok sai tong, thaipong chikhak nai bo. Omo khe phainai mui rok thung ready khai jugal na bai la. Ta osomani bagwi ang karai khe piyaj thok chajak. Bo a sermani bai sung rok sinai sung tong jago. Ta roi ma khe ami rok nai mwrwk bai langmani ani bagwi. Wngkha mani bo. Ang mui song tongma se kisa chun rok tei soro nukya de ba bo. Bono songwi thali bai songnai ma se. Ele. Rosna das ni thwi swnam pa ble. Mo se mui toi phai se bo bo. Ta seng maliya ta. Nirok phunuk maliya tongo. O seng malo ha. Phasa sika bo si khai nirok. La sok khaijak. Tamno serwi rw sina kwrak kwrak khe. Yang khe tongo puri torkari, yang khe roti. Tamo siro mo siliya, o luchi pho. Mo luchi, mo khe puri torkari, phatwi. Phatwi bo tei phaijak birasa. Ang bo ta koi chasai tong hwnkhe ba. Dala sao mo yaguron batasi. Yang hwnkhe sora kusu. Sini sora de. Masa tei phaijak tamno songphinai. Ready khaigra sui akongwi. Tei phani a serjak mo. Ani ma nai me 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 tonglai ma nai di. A bahai ma mani. Tini ni vlog khe pailai sinai jotono hambai ani vlog khe paisa nai mani tei good night.